Horas, say Tuhanima na madonga ni hita sa luhuna, didiape hita maringanan. Oma barita nauli ni Jesus Kristus mangihuton na badia Markus. Jala di jo musema na toropi ninama mado nasida. Tangihok kamu sa luhu na maau, jala parate-ate hok kamu ma. Datung gaberamun jolma binahen ni naro sian ruar tu bagasan ibana, alay sian naruar sian jolmai, ido mangaramuni ibana. Hamu akapar pinggol na marbinege pinggol hamu may. Jadi dung muli ibana jala holang sian natoropi, disukun akasisian nama ibana siala upamaudeng. Gabi di dokma tunasida. Asa doho dohamu hape so mangarti. Dang dapo rohamu naso tarba herramun jolma, bahenon ni nasa naro sian ruar tu bagasan ibana. Ay so manang bongoti tu bagasa rohana, tubutu hadoy lao, dungi bolong doi muse diinganan nasoding, asa gabi iyas do saluhu na si panganoni. Alayod do, naruar siya jolmay, ido mangaramuni ibana. Ay siya bagasan, siya rohani jolmay do, roho pikiran na jahat, parmainanon, panakkoon, pamunuon, pangalakupon, pangahutiyon, hajahaton, pangasiyon, pargadobuson, panurgangon, pangisahiyon, gijang dohot niyang niroha. Naro siya bagasa do sa luhut akahajahatan odeng, jala akaido na mga ramuni jolma. Songonima barita nauli na pinatolhas tuhita sa larion. Akadungan na hinahulungan di bagasan guar ni tuhata Jesus Kristus. Siya mula na do Jesus nunga maparohahon patik-patik na pinaho ni akahala Jahudi. Alaydang dirahot hasomalan ni hala Jahudi ibana. Jojo do maralo di roha ni Jesus, akka patik-patik na pinaho ni roha ni jolmay. Disuko nakaparise doho si boto surati ma Jesus. Buasa dang diihuton aka sisiami aka ada niya kasitua. Buasa ramun tangan muna mga roti. Ahama di doko Jesus mga lusi. Alus ni Jesus, si tongdo dapo dihamu pangasi na sinurirakon ni si Jesaya. Songo natar surati. Di papuji-puji pamangan ni bangso odo haung, alay iya roha na sida daodo sianaw, magopodo pabahinan na sida pasangaponaw, ayak kapati ni jolma do di podahon na sida, ay tadin do pati ni debata di bahik kamu, laho mga raduti adat na siya jolmay. Barita nauli na siya Tuhan Jesus na tabigay na king, mado songonon. Datung gabi ramun jolmay, binahen ni naro siyan ruar tu bagasan ibana, alay naruar siya jolmay, ido mga ramuni ibana. Akadungan na hinahulungan di bagasan guar ni tuhata Jesus. Siyan hata ni Jesuson, takas jalapatar. Tarida dang disalaho Jesus akasisian na mga lao si patik-patik na pinahot ni akajolma
na mangurui patik ni nanilehon ni debata. Di padan narobi diodolon si Musa do hata na madok. Ale Israel sa itangihom mapatik do uhum. Akan nahupodaho tuhamu si bahilom muna asa mangulu hamu jala masuk tutano si tianom muna. Nanilehon ni Tuhan debata ni opubunai tuhamu. Dang jadi tabaam muna tuhata nang hutonahoni tuhamu. Jaladang jadi oruam muna siani. Ikorrado tamuna do akatona ni Tuhan. Debata munai nang huhatahoni tuhamu. Parpasalmen pe mangodos sosongonon. Namian dihabadiaomu ali Tuhan ima hala na tigor. Hala na soolo marhata tudal na soolo mabahin hajahaton. Akalungan na hinahulungan. Sayang giya matutu. Lamar gugo hita manada po da nasiyat tuhata Jesus. Na naing radotata di bagasan nguluta si banupari. Jala siya margugo matutu hita. Maswadaho pati-pati na pinahot niya ka jolma. Laho mangurui hata naung pinahot ni Tuhan ni tuhita jolma. Dang tunggaberamun jolmay binahin ni naro siyan ruar tu bagasan ibana, alay naruar siya jolmay ido mangaramuni ibana. Horas.